Okay o, my people, today na day 4 of my weight loss journey. I am super excited. How? As you can see, I dey wake up with my daily routine. I'm unavailable. Dem no dey see me. So I dey take my slimming tea now. I don talk say I no go call the name. So na so I finish. So today I say make I do morning exercise. I no wan do evening today because I get one thing to do in the evening. Yes, so ginger, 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 ginger. I carry crop top comot today. I say, "Kai, see my bakasi. Make I no go confuse them for this gym o." I listen, I listen. I say, "No, make I go change." Na him I go. I come go change into another shirt. This one, I know say no. This one, I go do well. Ginger, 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 give them. Go memes. Omo, na so I carry myself o. I come come the gymming place now. I just dey reason my life. Say, "Kai, after all these things, if I check say I never reduce, the thing go pain me well well." But nonetheless, no pain, no gain. Okay, today o, na another gym instructor na him come open the door for me. Na I come enter. Already, they don dey lynch other people for there. See them, them plenty today. Since na in the morning now. Now I don work out the first round. See as I dey sweat like Christmas goat. I say no, ginger, ginger, ginger. No leave, no transfer. Baby girl. Omo, as I sweat the first sweat finish, I say, "Continue, nothing do you." Chai, see me. I dey go down, dey come up, dey go down, dey come up, dey go down, dey come up. As you can see, another sister dey my back, dey ginger, dey ginger. Ay, omo, go Mimi, go memes, go Mimi, go memes. Omo, baby girl. Ay, I come do plenty. As you can see, they no dey allow us make we use phone inside the gym house, but na small small I dey still dey do. For everyone wey I finish, na so I go just clean my tears and clean my this thing, my sweat too join. Yes, so nothing do you. We die here today. Na so I carry again, I begin to do another one. Chai, baby girl, this one na for the side, this thing fat. I wan reduce the side fat. As I tell una before, I wan maintain my nyash, but na my bere na I wan say make e go completely and my face. Hey! Omo, see baby girl now. No, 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 no. Mimi, continue, continue. Kai. No, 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 no. No pain, no gain. Baby girl, get up, continue. The world is looking for you. Hi! I come do, I come finish. I say, "Toh, 1 hour don pass o, make I carry myself dey go house." You know say me, I no dey do pass myself as you dey see me so. I don talk am say even Kate Henshaw sef no do reach this one. So how I go come kill myself on top my money wey I carry go gymming? So my people, na so I carry myself o. Make I try dey go house, make I go bath, dey go my daily work. So, ndị be anyị, see you tomorrow, day 5. Thank you very much. God bless you all. Mwah.